Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Meitei ST status kapo Global Miss Call campaign haophok haira. Indian Constitution Meitei mayak eina shokrada khaleina. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ringphawon Zimik ina pāmida lei, paobing maisa eina nganāngarumsa. Meiteina ST demand kasā Global Miss Call campaign haophok haira. Okathui apam ngateiteidali leida khalei Meiteinaobingna ST status demand kasā chili kakatom chitheida miss call mingarok khavai ngahot haira. Meitei, Meitei ST list li zangngasak khavai miss call campaign chi December khaying tarik 20 eina tangda sāvāra. Campaign chi Meitei Long matina ngahoda aja haophok kahaina. Meitei Tribe Union wui Secretary Mutum Churamani na kahāng, Salai Kanba Lup, Kangleipak Kanba Lup, Meitei Tribe Union kala World Meitei Council na khareiwui eina pora kahai ST status chili kakatomwui akai akha sāda ajawui campaign hi makhok khamina. Sāda khalei chi Meitei saikorawui khangaruna kaji hāngda Meitei mi mashing yanglaga athumwui campaign chili miss call lakh 5 kashungpaira da kachihān leida lei. Indian Constitution Meitei mayak eina semshok khavai ngaran haira. N Biren Singh na kahāng, Manipur sorkarwui Law and Legislative Affairs Department na Constitution chi English Manipuri edition semshokra da leida lei. Indian Constitution shokta zingkum 73 kahailala atui arawui vang eina chili zangda khalei kankhana tarākha yaruina matheimana kaji hāngsanga. English Manipuri mayak eina Indian Constitution publish sāki kaji hi amendments bing zangda 105 amendment eina tangda shokra. Edition chi Manipur state wui thotrinchānli khamataiya landmark ngasāra da Chief Minister Biren na ningyāng khaung phongshoka. 10th li N Biren Singh na kahāng, Constitution publish sāki kaji hina Manipuri mayak promote kasāmang maningla Manipuri khamatuinaobingli Indian Constitution wui khamong shokhami ngasāra. Manipur li kachot kachāng samphangda khalei phaningmida Goa wui kha akhana khangachon mihaira. Goa li khalei Serolim ramnaobingna Serolim for Manipur Mission da humanitarian initiative khuikāda lupā lakh 4 thing chishat shākhani tharāda phangā kazip mihaira. Ramnao Polly D Cruz na kahāng, tātharāhā kachānglila mission china Manipur li lupā lakh 2 lāngdawui khamui chi honghaira. Khamui chi Street Providence NGO na khuiungmiya. Achahon tarik 17 thangla athumna kazip kakhui lupā lakh 2 thing hangchishat shikhawui kashakazā ngateiteida Street Providence NGO li chihongmihaira. Southern Goa li khalei Serolim ramnaobingna teolāklala kashap sāmida khalei chi sokhangai ningkashi phongshok ngarok haira. Athumna fund kazip khami chili Holy Family School naoshinaobing chinala mingaroka chiya. Pao hi O Heroldo wui eina samkaphangna. Nisha leikasā Manipuri phangāli Guwahati Police na tukhui haira. Phangāwui ngachaili shanao khani zanga. Athumwui eina lupā crore 2 tangkhai shikhawui heroin khuimi haira. Guwahati li Police Commissioner Diganta Barua na kahāng athumli apam khaniwui eina kupthang ngayā tukakhuina. Operation khareili Imphal West wui mi khani kala Senapati District wui mi akha Dispur li tukakhuina. Kathum china soap boxes makada matili heroin gram 286 phungzat sāya. Lākhavak Manipuri shanao khanina heroin yorkasā Guwahati West District Police na tukhui haira. Anili tukakhui chi heroin lokhavai zatkasā mi akhawui eina theikakhuina. Shanao khani chi Lalmati Hotel li tukhuida anina soap cases mati makali heroin shaksā sanghai sāya. Aniwuili lupā thing makada khani shāmati khuimi haira da Barua na hānga. Shanao khani china hāngkaphat eina police na TRP Road Makhowa li vāda chiwui ka akhawui eina lupā lakh 1 tangkhai khuimi haira. Nisha leikasānaobing chili otsak khangarumabing khangateilila phākhui khavai sāda lei da Police Commissioner china hānga. Minorities wui tungli sāzak khangasak pheikar kakhuili constitutional bodies na khammi khavai Sadar Hills Kangpokpi wui Committee on Tribal Unity, CoTU na ngakao haira. Committee china kahāng athum philanthropic organization sāda rot khamaratna shim shimān kahainaobingli ngachon khamina. Kha Ben Saran Arambai Tenggol la Meitei Leepun kathāli sophisticated weapons mida parallel security forces wui mong eina zatngasakda lei da CoTU na hānga. Committee china kahāng Meitei longnaobingna kasem COCOMI li UG groups wui kakatom zanga da yangsang phalungra jihaira. COCOMI wui members wui UAPA eina Official Secret Act wui azingli prosecute sāphalungra da committee china hānga. CoTU na Minister of External Affairs S Jaishankar wui tui shurda Manipur wui crisis hi immigrants rākazangwui eina kashokna jida lei. Kha External Affairs Minister eina Union Home Minister na ningkakharik chiva Indian Army li Myanmar based Meitei groups na attack sāda khalei secessionist groups bingli state wui mina illegal entry mida khalei chi, mida khaleina da committee china hānga. ITLF General Secretary wui tungli FIR file thākasang chila Kuki-Zo movement namshan khavai kasāna da CoTU na hānga. Chithāda sāda Supreme Court, National Human Rights Commission, National Commission for Scheduled Tribes kala constitutional bodies bingna yangmiranu kaji pohaira. India sorkarna Myanmar shipai 29 chihong haira. Myanmarese soldiers 29 achahon tarik 16 thang hamsangda athumli Assam Rifles na Myanmar shong chihong haira. Chihokhami repatriation chi Air Force chopper eina sāmida shipaibing chi Myanmarese authorities li misang haira. Achahon tarik 15 thang Mizoram thari pamli People's Army, CNDF eina Myanmar shipai pung 4 shikha ngakap ngaroklaga Myanmar shipai khani thisang haowa. Chiwui eina khaninishi ngasanlaga Myanmar shipaibing china hamsang kahaina. Athumli Mizoram Police, Vaphai Village Council kala Vaphai Branch Young Mizo Association na ngarokhuida Assam Rifles li misangnao kachina. All Tangkhul Baptist Leaders Forum wui General Meeting ajawui tarik 23 thang pamkida leida lei. Forum chiwui Joint Secretary Angam Makungna pao mirāda kahāng, kazip chi aja kachāng November tarik 23 thang Hunphun Baptist Church li pamra, atamna ngathor pung 11 li pamphokra. All Tangkhul Baptist Elders Forum wui General Meeting chili Forum chiwui executive bing langmeida well wishers bing saikorana mashoila ngarummi khavai ngahoda lei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Meitei ST status kapo Global Missed Call Campaign haophok haira. Indian Constitution Meitei mayak eina shokrada khaleina. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.